päev 2 siis oleme varakult kohal ja siis on aega teha asju, no mis varakult tegelikult, kell on alles kuradi 1 või 2 või? No tegelikult me tulime ikka varja. Jah, ja meil on tegelikult siin vaja olla alles õhtul 6-7 aega algavad trennid, aga kuna bussi on nüüd siin kiiruga lahti kokku pakitud mitu korda ja tegelikult me ju saime need Paco kapid lahti. Kaarel, viitsid selle need luuid lahti ja? No ma teen. Tule tee, palun lukit lahti, et ta sai ööstel pimedas paika, aga näed, suur kapp on paigas, väike on vaja veel paigaldada. Ja siis täna me tõstame kapi sisud ka niimoodi ümber, et need sahtlid ja foomid käivad siit välja tegelikult, terve sahtli saad lahti võtta. Ja me paneme need oma loogilisse järjekorda, nii nagu need on meil garaažis. Ja teine asi selle sahtli äravõtmisega on veel see hea, et sa saadki auto juurde minna, võtta selle sahtli kaasa, mis vaja on või mitu sahtlit. Näiteks Soomes siis tegime niimoodi. Soomes siis tegime ka niimoodi, jah, laotasime kõik laiali need tööriistad, et siis see kapp oli peidus seal kõrgel. Väga ebamugav oli, aga ta oligi mõeldud siia ja see teine kapp, mis seal taga peidus on, tuleb siia üles. Et selle asja, jah, selle teise kapi paneme siia niimoodi, et tööriistu saab selle peale ladustada ja paberirullid ja asjad veel ja siis on meil see Bolti teibi plastpitsa sahtel ka veel ja varuosad ei pea üldse siin olema, et ja. Täna on siuke hommikul eel chill, grill ja koristus, üks mees loobib vihaga rehve välja sealt. Meil kõigil on unistused ja ma arvan, elus on üks unistus lüüa mingi autosalongi uks jalaga lahti ja öelda, ma tahan seda mudelit. Karel on kunagi oma selle unistuse ära teinud ja ma näitan, mis mu unistus oli siis või. No kas ta päris õige oli, aga unistus uus auto osta on ikka meil kõigil. Ja mina valisin oma esimeseks tutikaks uueks autoks Renault Clio RS-i. Ta ei ole küll nii koledas seisus, nagu siin piltide pealt näha on, aga keegi on ühe Clio RS-i katki sõitnud. Ratas on täitsa lääpas ja mul oli täpselt samasugune valget värvi. Nahksisu ei olnud, mul oli sportistmed, summuti oli siuke automaat oli see, ma käisin ringrajal sellega palju sõitmas. Mul on ainult toredad mälestused temaga, garantiiremondid ja asjad ka, mis uue autoga kaasnevad ja nii edasi. Aga mis aastal see kõik toimus, siis ma arvangi, et see oli 2020, nagu siin Car Verticali väljavõttes on näha. Car Vertical on hea abimees, näed, ma saan oma meenutusi tuletada meelde selle auto kohta, milline ta välja nägi ja mis on nüüd sellest autost, mis nendest autost tänaseks saanud on. Ja näiteks mul oligi see küsimus, et mis aasta autos oli, näed, 2020. Mis nende autode läbisõidud on, näed, sellel on konkreetselt välja toodud 80 000 pealt. Ja kõige suurem küsimus mul oli see, huvitav palju need täna maksavad. Ja siis ma kerisin siit allapoole ja Car Vertical näitab ära keskmise turuväärtuse või kõrge või madala hinna, siin on mingisugune arvutuskäik siis, internetist võetakse algandmed ilmselt 10 900 või. Minust omal ajal ma maksin sellest 26 või 27 tonni tutikast peast Clio RS-i kest ja need turuhinnad lähevad alla, turuhinda näitab 8,5 üldse või. Nii et täna saaks selle võileiva raha eest tagasi osta või. Võt sellised lood, et Car Vertical aitab teil siis autode kohta ajalugu näha. Nagu näha on Saksamaal üks pauk toimunud ja see ongi auto väärtuse hind põhimõtteliselt. Nii et kurb, kasutage Vampira ja sooduskoodi, kui hakkate nüüd siin suvel autot ostma, et läbi autodiileri saab ka neid väljavõtteid teha seal või teine variant, kasutage Vampira ja sooduskoodi, lingi leiate kõik alt. Nii et minge vaadake, mis ajalugu võib olla teie tulevasel autol, äkki te ei taha siukse ajalooga autot. Seekord on tõuksimaailma tõuksid kaasas, tegelikult olid eelmine kord jõudsid Soomaga järgi, aga Raastil on õnneks kompaktne koht. Ja buss sai välja ette prepitud, laseme teile seda mõnusat diisilaginat ka. Ja sellel bussil on ka kuiv karter tegelikult omal ajal, mõelge, aastal 82 Volvo mõtles välja, Flat Six. Ja näed, vitamiin veel aitab meil preppida energiat, vitamiine ja ütleme niimoodi, et bussi koristus ikkagi oli siuke paaritunnine protsess. Aga nüüd sai enam-vähem kapid paika ja nüüd ongi lihtne siit võtta igast asju. Nüüd on meil siin oma loogika, juba on vaja tegelikult mingid tahvleid, taskuid natuke juurde teha, aga ei ole hullu. Ja siin samamoodi siis sahtlid saab kõiki oma vahel ümber tõstma. Väga lihtne lugu, meil on tööriistu rohkem kui kohti hetkel, aga Paco ütles, kui vaja on, nad saavad teha uued matid sinna, nii et ei ole probleemi sellega. Ja rahvas koguneb vaikselt, täna on ainult trennipäev põhimõtteliselt ja poisid juba võtavad autot maa, mingi ongelma või? Mis ongelma on? Summut trippinud vaja. Summut trippinud vaja. Juba või? Pole enam. Mis te tegite? Sul on see kuradi sillapink siin ju.
Adunud või? Misik. Äkki Ralfi isa seal. Ma just mõtlengi. Kas meil varuosa kasti ei jätnud ühtegi vist välja? See. Tiifer liigub kohe ikkagi noh. Ikka või liiga palju oli või? Ma ei tea. Ma ei tea jah. Aga peske seal puhtaks praegu või? Selle ma lappi küle tõmmata lihtsalt selle... Äkki selle kummitripi asemel on mingi tummisem kinnitus vaja teha? Ei, see kummitripp on okei, ta lihtsalt Bolt on ära tulnud, ära kadunud siin, ta on lahti. Bolt on ära tulnud, terve kronsa? Mutter on ära tulnud jah. Assa mai. Vai lugu, aga küll me sinna midagi leiutame vast. Ma ütlesin Maikle just äkki Ralfil papsi juures on midagi vaata. Tal on mingi töökadus seal? Saab äkki mingi... Äkki kellegi tahab tuua, et Nissani oli ka kuskil. Seda ei leia nii kiiresti. Täna on ju reede. Jaa, aga 300 seti originaal, seda summuti tripi kohta kinnitas. Kurat, ma sa oled ka optimist ikka. Aga let's see. Jah. You know. Aga kas seda differentsist saad vaadata, äkki see toru on katki, õhutus ei tööta või mingi jeba on seal või? So many cameras. Räägi kõigisse. Mis sa vihma tellisid? I didn't. Ta ei ole vihmaga selle autoga sõitnud. No? Aga ma olen sõitnud enda autoga vihmaga. Nii et nagu selle Nissaniga. Nii et see on ka lihtsalt? Nii et sama. Sama? Aga sul on roheline glow ka nüüd? No vaatasin jah. Õige JGM. Vihmatrenning ka vaja, nii et. No homme vist on kuiv, nii et täna lihtsalt täie trenni ajal täpselt tuleb. No ilma teada näitab. Nii et pole midagi teha. Aga meil ei lähe alla need submariinid või? Lähevad ikka, ma arvan. Vaatad tiifri soeks lihtsalt, mis läheb. No tundub, et sadu läheb kõvemaks ikkagi, et läheb auto vihmaseadesse, ette ka vihmarehvid. Slikid hakkavad muidu libisema. Et veel on varusett olemas rehvipunktus. Nii et väike muutus. Teete? Läheb peitu. Naudime ilma. Suvi ja värki. No tere hommikust. Tere hommikust. Mis gameplan täna hommikul on? Mis gameplan on? Sõita drifti. Võimalikult hästi. Warm-up läppe on 2 tükki. Mõlemad tuleb siis nii-öelda kvalitrennid. Et okei, teine sõit on kusjuures Chase on ju, no üks on Chase, üks on Lead. Ja siis on kvali ja siis on kvali võit ja siis vaatame edasi. Üks on kvalitrenn, teine on tandemitrenn. Jah, sobib. Võidud sobivad, kõik sobib. Ma panen see õige graafika käima. Tegelikult käib semi-pro ju. Tegelikult käib. Drift televisioonis saab vaadata. Nii. Kuule, see on parem või? On parem, jah? Ja kivib. Oli off-track. Oli. Põnks käid midagi. Siin oli ka üle. Oli tõsta. Tõmmati kohe tangega, nii kõik ilmselt valmis, jah? Nüüd ei ole, aga... No, valmis. Let's go! Rohkem ma julgeks. Väga pingeline on. Mulle meeldib, et kõik on siuksed sõbrad, et meil Maikel isa läks ka. Kõik aitsid. See Karl võttis isegi sahklid välja kastist. Remoteable Pahko kohver. Jees, vaata kui hea on ka sul. Kui vähe pikem, vaata pikem top-driftis on, et saab kassi panna, vaata, et nagu verd sees on varuosad ise ka, saad remontida teema. Pikeril metsa vahel tõmbad sahtlid välja. Oleks see suurem paukand, siis oleks võinud papiga tulnud. Ei saa, selge on valus. Ära jama. Karl, kuule, kas meil käe? Kvalifikatsioonivõitjat ju peab aitama ja seal ei ole see esimene sõit, nii et teine sõit tuleb ka, et võit tuleb ikka koju tuua. Mida pakute? Palju maksab? Ma olen 4 leivakääru pakkuda, palju? 5. See oleks nagu see Ottogi müüa. Kes oli tegelikult Kui sa vaadata, aga meist imelik ei oska olla kuidagi, et ei saa teha midagi. Tiim toimib, teeb tööd, ise oled sõitma ka ei saa.
Semi Pro 2025 hooaja esimese võistluse teine koht. Karl-Sander Joonson. Ma ei taha. Transitionit hakkad tegema, siis teine vend teeb transitioni nagu ära ja hammustab minema, siis mul on nagu see, et ta ei lähe põlema. Ta läheb põlema või? Ei noh, selles suhtes ta läheks põlema, kui ma luti põhja võitaks, siis ta küpsetaks koha peal, eks ma mängingi gaasiga, otsin nagu pidamist. Mul on nagu see üks jõudu liiga palju. See, et sa ei vajuta põlema rehvi ja kui sa vaatad teisi, kes jälitavad järgi hüppavad, need lükkavad maks kuradi kõik piiresse lõppu ja siis ta läheb järgi. Neil on grippi nii palju, vaata. Saad aru, kui ma praegu põhja vajutaks, siis see auto jääks seisma, täiesti seisma. Ei, ma eile trennis proovisin või üleeile trennis proovisin. Aga siis sa ütled, et jõud käib rehvist üle. Jõud käib rehvist üle. Ehk me võime jõudu maha võtta ja natuke gripi juurde panna. Või siis lihtsalt gripi juurde panna. Ära jõudu maha võtta igaks üks. Kas paneme gripi juurde? Jah, lihtsalt gripi juurde. Kvali sõida laialt maks sellega ära, mis on esimene ring. Jah, muidugi. I have a feeling you have to buy a yellow submarine for the rest of the year. Ei on jah, aga me... No selles mõttes võistlussõiduks vaatame, kes vastu tuleb, saab kollased alla panna. Nii, aga uurime natuke ja seadistame ja siis hakkab kvalifikatsioon, et täna anti ainult 2 trenniringi, 1 lead ja chase ja kõik. Kõva värk, et eile sai vihmaga lihtsalt puristada ka 4 ringi. Jumal tänatud, et vabateeningutusse tulime, sellepärast muidu poleks üldse sõita saanud. Nii et algavad kvalifikatsioonid. Siis jah, palju see teistmoodi sõidust endale välja näeb, kui siin enamike sõitjatel. Ja nüüd on meil rajale sisenenud Michael Reiljan, kes sõidab see aasta täiesti teistsuguse uue autoga. Vaatame, kuidas tal välja tuleb. Natukene, võib-olla oleks võinud seal klipil lähemal olla, aga sellegi poolest on näha, et mees on ekstreemselt väikse ajaga selle autoga tegelikult kohanenud ja näitab väga ägedat sõitu. Auto mürtsub ja teeb väga head häält. Ja tuleb sealt lõpuks ka üle finišijoone. Mis ta ei taha tühjaks vajutada, madalalt on liiga palju jõudu nagu V8-l. Tundub nii, jah? Sirge pika sirge. Üldse tomu ei ole, mis progressi autos on niisugune? Skoori 66 punkti, aga... No kurat, see on küll võistlusnärv praegu. Trennides oli ka tomu ja põhjakad seal laubitses. Praegu oli niisugune väga-väga safe run. 56 punkti. 6,5 punkti, mis panete hetkel 14. positsioonile. Iga ütleks, tubli tulemus vaadates. Kõrbi juures olid enne kasti joone peal, aga nagu normaalne joon oli, said 3. ka kätte või selle kõrbi said ka kätte. Teine rehvi sein jäi puudu või noh, ütleme siis niimoodi, et see rehv oli täpselt välimisjoone kõrval, pigem jäi puudu ja ma ütleks, et touch and go jäi ka veits kaugeks. Aga gripp paneks grippi juurde, aga ma räägin, trennisõidud olid ka agressiivsed. See praegu oli liiga seisma. Õues on soe. No jaa, aga ma ütlen, proovi neid tühjaks.
aga ütleme skooriga ära. Andres Vassilauskas, second on, 75 points, 75 punkti siis. Tubli parandus, 9 punkti jagu. Ja rajab end Michael Reiljan, kes natukene päris palju oli korrigeerimist seal 4. kurvis ja tänu sellele see 5. klipp jäi ka väga kaugele. Aga ise skoor tal ju all on, et ega tema jaoks ikkagi suhtkond niisugune õppimisvõistlus on selle autoga. Kas nüüd on liiga palju grippi? Mul ema õpetas, kui midagi ilus pole, ära ütle. Mulle väga meeldib, kuidas auto müristab. Noh, nüüd oleks grippe liiga palju ja esimene sõit oleks võid põhjas hoiada ja lüuelda. Nüüd on näha, et auto on liiga rahutu. Nüüd oli grippi. Ma ei tea, mis Atilägi ta keeras, aga see oli siuke hääl. Nüüd on liiga palju grippi. Ei saa rajast aru. Aga liiga palju grippi oli. Nüüd oli kõik gripp. Nüüd ei olnud jõudu enam. Ei tea. Enne oli parem. Silurit lõin mingi kuradi 3 korda vahel. Atilägi mitme sai osa, et sul oli neile. See finis joonel tegi siukest häält päris äge. Aga ma ei näinud ise nagu, sai 0. Ei olnud 52 ja 56. Vahe skoor. Eks need asjad tuleb paika loksutada, et me teame, mis sõitma soovib, palju see gripi vahe olema peab ja nii edasi. Esimene võistlus ka. Võistlusnärmi on ka sees, pinge on peal ju. Kõik vaatavad. Tiim teadistab, peab tulema igalt poolt. Äge. Gaasile, noh ma näin, et siis on ju liitkaar ka gaasile, see on raske kuradi. Mister logimeester. Ma lõhun kõik ära. Vaatad üle, et kas ikka kuradi Jõudu on ikka. Jõudu on. Võib-olla lihtsalt õlisurve on nagu sirge pulk. Lihtsalt teed nagu niist tema taga 6-5. Kui ma lähen liiga lähedale, siis ma sõidan õlisurvet on nii, et tahan pooger, aga just see halbab. Nii ka kui ring peal on. Kõik on hästi. Ma lihtsalt vaatan üle, et ei oleks mingid anomaaliaid. Jutt on nagu mingi mässi. Viljar süveneb rohkem, aga ma vaatan. Ma ei oska sulle öelda. Nagu ta et tehnika toimuks. Läheb kuidagi nagu hästi, kuidagi nagu no kuradi hiilib siin joone peal. Mitte nii hullult kui Kaja läks midagi. Spotter doing spotter things. Tead ka mitmendaks sõit kvalifikatsioonis? Viimast. Ei olnud viimane. Kvalifikatsioonis. No ei jäänud kvalifikatsiooni viimast. 17. Oli või? 18 sõitjat on ta. 22 sõitjat. 17. Ma räägin, et kvalifikatsioon läbi, siis eks vaata, Michael ütleb, et auto on libe, tahab gripi juurde, mis me panime talle kõik gripi, aga natuke paljuks läks. Ehk me võtsime siis natuke neid tagasi, et me otsime seda vaata sweetpoti ja kui mina ütlen nagu, et ma nagu Magnusele Karlile, et teeme seda vaata, siis ma tean, et see auto teeb, aga Michael ei ole sellega veel kodus. Ehk õpime üksteist tundma, aru saama, mida keegi ütleb ja mis see tähendab. Aga lisaks teiseks kvalifikatsiooniringiks oli siis liiga palju grippi ja auto oli nagu liiga kärsitud. Nii, aga nüüd kvalifikatsiooni tulemus oli siis 17. See tähendab seda kokku, et sa oled kokku kohe kvalifikatsiooni võitjaga. Ei olnud või? Teises ringis. Teises ringis ja esimeses ringis sa lähed kokku Persnistiga nüüd. Teine ring on siis kvalifikatsiooni võitja. Ja esimene tandemi paar ja no vaatame, mis siis saab. Siis auto on nüüd tagasi selles seadis, mis ta oli nagu treenides, sulle meeldis. Nii et edu. Mine pane siis, mine pauguta. Hoia peal siis. Tee pauku ja mürtsu. Nii et jah, minu hea sõber või. See Janis Persins. Aga ta on mingi vale autoga. Rolands. Rolands on ikka mu sõber ju. Ja. Nii et Rolandsil on vale auto, Michaelil on vale auto, aga mehed teavad ju 11 kind of. Tegelikult võib-olla ei tea ka, Michaelit ei tea võib-olla nii hästi kui mind. Ja vaatame, kuidas läheb. Õpib tundma. Eks see rada on natuke ka valet pidi kalletega ja aeglane pro-klassi sõitmiseks ja ütleme niimoodi, et kõigil on raske, me näeme, et kvalifikatsioonis väga paljud käisid üle joonte ja asjad, et ta ei ole nagu lihtne rada, ütleme, et ta on tehniliselt raske rada.
let's see who will to battle. Either it's Roland Berzins or Vampi Roya team. Ole, no nüüd. It's so inspiring. Täna alati sõitnud mootor oli põleb lüppult läänale. Ta läks pingusse. Hakkas otsima. Sõidu lukku. No. Kõik sees. Ui, seisist on ka see pihtu. Issam, lähedane see päris. Sinna türa, Tanel. See nüüd siis. No on ju krippina. Jala piduriga. Möödaks sõid. Aga on ju grippi. On. Aga muidugi ta on aeglane ka. Aga sees läks ka. Aga liiga sisse lõikas ise. Stardivad vist niimoodi, et Michael Reiljan on eessõidus, mulle tundub. Ja Roland Berzins Rendi autoga on siis kaks Rendi venda. Tee nüüd ilusti lõpuni ära, palun. Tee nüüd ilusti lõpuni ära. Kas Michaeli sisenemine oli ka vist natukene? Lõpeta ära. Ta sisenes üle no-go minust. Ei, see ei ole no-go. See ei ole no-go. See oli streetile no-go. Me oleme näinud sugust... Ja ratas võib seal see. Oi, kastis ilusti. Sõitu terve päev vältel, äkki on ikkagi selle autoga mingi pahandus. Ei toimu, ongi mingid probleemid, kui vaatad siin Storendi ja vaevalt saab omti korra. Oleks võinud seal kvalis sama ronti jaoks, päris healt. Aga miks ta seal nagu, ma ei tea, mis kurv see on, vaata ma näitan. Midagi moodi, kui sina pead ta eetsi üle joone, kui see lubas. See on okei. Murgeline on sõit, et... No üle selle joone sõit. See on okei. Olukord on ju mõlema sõitja jaoks võrdne, mõlemal on tegelikult uus auto. See on okei. Joone peal lihtsalt. See suri lihtsalt ära. See oli streetis, oli see no-go on ja... Okei, ma lähen välja ja autot ootama. No vaatame, mis kohtunikud välja otsustavad siis. Omti või? Võit või omt või? Omt või? Ju ikka omt. Ju siis on omtis sai. Aga võtame, võivad liit ka võtta. Nad on semis võtsid väga palju liitu lihtsalt ära. Jah. Grippi on näha, Berzins on natuke aeglane ka, vaata seda Festlegiga, aga praegu on näha, et see hüppab ja hammustab. Jalaga ei jõua kinni õige. Aga sa pead kõvasti vajutama. Maas põhja ja võid kõvasti pidurit. Mootor sureb ära. Keera sealt vähemalt. Ei, ma arvan, et ma ei julge. Vaata, sa sõitsid liiga side trajektoori ka praegu. Sa sõitsid ennast nagu liiga lukku. Ma saan ise ka laia trajektoori. Jaa, sõida laia. Ta ei ole nii kiire. Festlegiga. Kontakt vasaku esirattaga. Te näete ise ka lai. Aga nüüd siis põhjendus kuuldud ja one more time esimene sõit ja meil on juba pilpad raja peal. Et näeme nüüd seda kordust ja Berzins ja meil on topeltsuport. Ja läheb ja Michael sõidab lihtsalt. Ise sõidab otsa ikka raisk. Samas ikkagi on näha, et ta viskas nurga nagu nii suureks. Berzins armastab seda 350 senti. Tegelikult on see, et kui Michael võis juba tabada Berzinsi autoratas, siis tekib see, et ta blokib kohe eest ära ja tagasi läheb üle. Ja mingil hetkel jääb nagu see mulje, et eessõitja ise oma algatusel eksis, aga... Me vaatame enne üle, me ei puutu. Ei ole aega mõelda. Meil ei ole midagi teha.
Rattad paremale. Kelle rattad paremale. Teisele poole teisele poole. Ei see vaatab sisse. Järgmiseks korraks peab natuke sorama. Aga Roland ja Michael on nüüd läinud oma esimese sõidu teisele poolele, kus on Roland järgi. Michael sisenes ju ilus internet. Internet, jah. Michael nagu tahab, nii väga tahab. Kus see nüüd tuli siis? No see ilus sõitmine. Ilus sõitmine, mida ei näe. Aga kas see eelmine oli selle... Kui liiga paus auto jälituse osas toimis küll kuidagi võrreldes eelmiste sõitudega hoopis teistmoodi. Nõus ja seda me näeme. No nüüd ta läks vihaga tegema. Ei, ta läks enne ka vihaga, aga nüüd tegi õigesti vihaga. Ai, kui perfektne joon! Sõidus esimeses enne seda... Jessica, enne seda ju tegelikult... Saab ju täpselt nii nagu vaja. Päris pole. Jah. Mis seal lõpuks natuke sügaval seda atsi kaua olla, aga okei, see ei olnud ka sügaval. Vaata, Revi seina tahab peaaegu panna. Ongi huvitav. Midagi me siin teada saime siis seda, et saab küll. Saab küll, jah. Kui kuulata, kui Tanel ütleb, siis saab küll ikkagi tegelikult. Natuke teab, mis räägib. Raste protsess on selle asja. Kuigi veits kahju, et liiga hilja hakkab saama. Peaootunikult teane kõikidele sõidja. Kõrdi aeglane konna selle ette. Ma saan aru, miks sa talle otsa tõid. Jah? No ta ikka streikis selle ette. Aga sul kaasas täitsa pidur ära kuna või? Ei no see seisma eelma võtsin piduri põhja, ma mõtlesin, ma rohkem ei vajuta, sest et muidu vedelikku läkib nii räigalt välja vaata. Äkki läinud, ma läheb vahet üle. Vähemalt tehtud esimene võistlus, kuskid on. Actionit oli ka, Andvar Taimi. Aga noh, jah. No on vaja tunduda. On nüansse, aga näha on, et sa väga tahad. Tahan jah. Tahtmist on, aga alati ei õnnestu. No aega on ka olnud vähe selle autoga rajal tegelikult nagu võistlusmomendid, vaata. Trenis võid sussutada Vestlegiga, aga jah. No jees, vaatame. Nii ma seda ei jäta. Jah, jahtume maha ja siis võib-olla räägime veel midagi. Oleme hüppanud siis kodubaasi tagasi. Auto on ilma mollita. Esimene võistlus, tükid taga. No tegelikult ei ole tagasi, tange on seal riiulis, natuke namsatud ainult äärest. Vana hea Persints tahtis musitada uut liverit ka. Kes teab ajaloost siis, mis saatus minul ja Persintsil on? Magnet on seal, tõmbejõud vastas sugupoole, niimoodi. Jälle läheb lapesse. Kuidas siis nädalavahetuse kokku võtame? Vist ei olnud nii edukas, kui oleks lootnud? Jah, ütleme nii, et saime tegelikult vähe trenni teha. Esimene nii-öelda vaba trenn, kus me käisime, meil oli mingi täitsa suvaline rehv all, ehk siis õppisin kange nuppe, ma ei tea, kus kojamehed käivad, värgid-särgid, natukene auto sõitmist ja siis, kui hakkas võistlustrenn, siis me saime sõita vihmaga 2 ringi. Ja. 4. 2 liidi, 2 chase'i. No ühesõnaga 4 vihmaringi. Võtsime vihmakogemust autole ja siis, kui võistluspäev tuli, siis oli 2 warm-upi kuivaga. Ja siis tekkis tunne, et auto on kuidagi aeglane, hakkasime grippi peale keerama värki-särki ja siis lõpuks saime aru, et vist keerasime natuke liiga palju seda grippi. Ahneks läksime ka, jah?
aga ei, no tuleb need piirid ära kombata ja ega õpime sellest, et sõidustiil ja autode seadustus on erinev. Millega olen mina harjunud, ei pruugi Michaelile sobida just selle raja peal. Kunagi kehale testides nagu ei olnud seda häda. Ja Karel sõidab tegelikult reverse Akkermanniga maailmas võib-olla tipptasemel, ma ei tea, mitu inimest sõidab, igal juhul ühe käe sõrmedel. Mina olen sellega harjunud ja mulle meeldib see. Aga võib-olla nüüd selle auto jõu ja selle refi gripiga see Akkermann hakkab vastu töötama ja seda ongi vaja testida tegelikult. Ei ole hullu, ma arvan. Jah, esimesed armid on peal, nüüd on norm. Jah, nüüd on see, et kriipsud on peal, edasi on drift. No, päris hullusti ei läinud tegelikult. Ütleme nii, et ma sain ikkagi seda autot õppida, sain näha, et sellega on võimalik tandemeid sõita, sellega on võimalik ideaalselt lead run'i sõita, aga lihtsalt aeg ei puudu. Jah, võrreldes Soomega, ma arvan, ikkagi edasiminek, et autot ei pidanud remontima, sai sõita, aga lihtsalt sõiduaega ja siit taimi jäi väheks. Ja reveal video peale ikkagi inimesed läksid kahte leeri, vahepeal jäi ka mõni sinna võib-olla sektorisse, inimesed olid kuidagi väga pettunud, et ma ei tea, mis te tõesti lootsite, et tuli kuskilgi see suur rahalaev ja et ma saan Driftmastersit otse sõitma ja mind võetakse sinna karusselli niimoodi või. Tegelikult need asjad päris nii ei käi ja ikkagi oligi valida, kas istume kodus ja vaatame laivi kodust diivani pealt või ikkagi saame sõita, ühindada Michaeliga käed, teha see kiiresti mootor valmis, mitte venitada aasta peale, nagu see algne plaan oli, siis ma arvan ka, et ei maksa nagu nüüd kurvastada, et siin midagi läbi on. Eks ma hakkan edasi sõitma ja taustal näete, et ei ole kleebitud OG fännide kapotti üle. See on alles, see on uus kapott. Ei hakanud nimes üle kleepima. Ei hakanud, see läheb muuseumisse seina peale, ärge muretsege kõik OG fännid. Võtke nüüd ka aega, vaadake videot tagant järgi ja saate aru. Ega see Eesti maastikul siuksel tasemel drifti sõitmine on tegelikult väga kulukas ja see on raske ja ega need sponsorid ei tule rahapakkidega niimoodi loopima, et see on higi, vaev ja pisarad. Mõelge nüüd Audi ajast, kuhu me täna oleme jõudnud. Ma arvan, et siuke värskendus Michaeli puhul siia tiimi on hea lahendus. Karel saab ka nagu natukene siis kõrvalt vaadata neid asju ja organiseerida neid asju, kes teab, tulevikus võib-olla sõidab Vampira drift-tiimisse üldse 3 autot tipptasemel ja miks mitte ka Driftmastersil. Suund on ju, siht on kõrgele ja kaugele. Muidugi, palju on neid tiime maailmas, kus sõidab näiteks, ma ei tea, Mustangi tiim on ju suured sõitjad, kõik sõidavad koos, ei ole see, et nüüd tuli keegi, ma enam su fänn ei ole. Minnakse väikeste beebisammudega ja jõutakse kaugele. Kas te olete näinud siukest meest, kes tuleb, teeb siukse sammu ja on kohe meister ja kõik asjad? Ei ole, tipa-tapa tuleb minna vaikselt. Nii et tipa-tapa läheb, paneb selle like'i, subscribe'i tagasi ja paneb ilusa kommentaari ja näeme juba uute episoodidega. Tšau!